tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors dites-comme la deuxième vidéo تاع TP botanique deuxième. راح نبداو دوكا بلا partie 1, c'est les bryophytes. Après نديرلكم les petits rhidophytes partie 2. D'accord? Donc عندنا trois types des embryophytes. عندنا les bryophytes, les ptéridophytes et les spermaphytes. Donc les bryophytes راح نشوفوا bryophyta sensu stricto. Donc bismillah نبداو بلي bryophytes. Bryophyta sensu stricto. هكا باش تحفظوا معايا الاسم. Une organisation relativement simple. Petite taille, donc sont des petites tailles. Terrestres, milieu ombragé, donc يكونوا في les milieux ombragés يعني وين يكون كاين l'ombre. Humide ou marécageux. تما وين في المستنقعات aussi. Constitue la strate mucinale. واش معناتها la strate mucinale؟ حنا عندنا plusieurs strates. دونك هذيك لا strate الاولى شغل الحشيش اللي يجي شغل هكذا الطبقه الاولى تاع الارض. فوالا سي لا strate mucinale. Colonise tous les milieux, كاع les milieux يكونوا غير à l'exception de milieux marins. Donc ما يكونوش برك في les milieux marins. Voilà. Donc l'embranchement Bryophyta, espèce Bryum sp. هذا لو نون تاع ليسبيس. نقول لكم برك حاجه هنايا باش تشفاو عليها نهار ليكزامان. كي تروحوا تكتبوا لو نون تاع ليسبيس ما تكتبوش كيما راني كاتبه انا. دونك ديروا هنا بي كبيره تكتبوها كبيره ماجيسكول، وهنا اس بي تكتبوها هذه صغيره ما ديروهاش كبيره ماجيسكول، وتسطروا على هذه وحدها وهذه وحدها. فوالا. دونك هاد ليسبيس بغيوم اس بي راح نشوفوا دوكا أي مقسومة على دو. داكوغ. دونك فيها لي غاميتوفيت هادوما اللي من تحت دوك نوريها لكم مكبرة، وكاين لي سبوروفيت سي لا دوزيام جينيراسيون. دونك étude de gamétophyte. déjà الحاجة الأولى l'appareil végétatif تاعها c'est pas un tal, c'est un cormus mais بصح incomplet. وعلاش incomplet؟ parce que ما عندهمش des vraies racines، عندهم des rhizoïdes. D'accord, donc في place les racines عندهم des rhizoïdes. شوفوا هنايا هامليك les rhizoïdes. D'accord. Une tige ou axe feuillé à symétrie radiale. Donc كي تقسموها هكذا تلقاوها متتشابه من les deux côtés. Cette tige porte des feuilles assimilatrices. D'accord. ou bon دوك نوريلكم حاجه. هدايا سي لو gamétange mâle. هذا اللي جاي شغل باين يبان مفتوح. وهدايا سي لو gamétange femelle. فوالا. هدايا سي لاكس، هذا اللي جاي هكذا، وهادوما لي فوي اسيميلاتريس gamétophyte. فوالا و rhizoïde. بون دوك نشوفوا لي organes دو reproduction. ديجا الحاجه الاولى نبداو بلو gamétophyte وين يكون في alors porte au niveau des involucres. voilà. راح نبداو بلو gamétange femelle après le gamétange mâle. déjà اذا ماركيتو كنا نقولوا لو gamétocyste، دوكا نقولوا gamétange. علاش ange؟ parce que ce dernier est plus développé et protégé par une enveloppe qui est faite par assise de cellules. donc عنده une assise de cellules protectrice. هايليك. donc راهي شغل دايره بها une assise de cellules. هامليك بزاف لو سيلول. لي سيلول واش يديروا؟ شغل عندهم un rôle de protection. donc sont en forme de bouteille. شوفوا déjà la forme تاعها شغل une bouteille. chacun est formé par un col. هاوليك le col. هذا le canal mucilagineux. d'accord. ou واش ثاني تنوري لكم؟ هذه سي لوسفير l'ovule يعني. وهذا le ventre. هاد لا بارتي شغل غونفلي جايه هكا منفخه. فوالا. gamétange femelle. باش تبان لكم شويه الحاله. هدايا gamétange femelle. كي نكبروه نلقاو هاديه. داكوغ. هادي اللي تكون داخلها لوسفير. alors pour le gamétange mâle ولا نقولوا له l'anthéridie. وي الاخر نقولوا له l'archégone. ياك تقولوا gamétange femelle ولا l'archégone c'est la même chose. هنا gamétange mâle نقولوا له l'anthéridie. présente comme des sortes de sacs ovoïdes. d'accord. شغل هاولي كيبان شغل كروي. contenant des entérozoïdes ولا نقولهم aussi les spermatozoïdes يكونوا mobiles. d'accord.
هنا يكونوا لي زونتيروزويد وهذه عنده تاني اسيس دو سيلول بروتيكتريس على بها نقولوا له غاميتونج مال لو رول تاعها سي لا بروتيكسيون. alors شوفوا معايا باش اذا طحت لنا هكا تعرفوا سي كوا سا. دونك هذا هو لو غاميتونج مال. alors pour la fécondation كيفاش تصرى la fécondation؟ شغل هي طيح une goutte d'eau va tomber sur l'involucre يعني فوق هذا et transporte les spermatozoïdes vers l'archégone. d'accord donc وي تديهم les spermatozoïdes تديهم الغاميتونج femelle يعني هاد الماء يدي spermatozoïdes الغاميتونج femelle et on va avoir un zygote. donc voilà. ومن بعد la fécondation se fait sur l'involucre. تسمى وين تصرى la fécondation فوق l'involucre وشنو femelle هذا. ومن بعد كي تصرى la fécondation هذا bien sûr c'est un gamétophyte. هاد le zygote quand il va se développer ويكبر وكلش il va donner un sporophyte. هذا le sporophyte c'est la deuxième génération. donc واش نقولوا على le cycle هذا c'est un cycle digénétique. علاه عنده gamétophyte هو الاول après le sporophyte هو الدوزيام. c'est un cycle digénétique تسمى عنده deux générations. bon عندنا دوكا نشوفوا le sporophyte. d'accord donc la deuxième génération il se développe sur le gamétophyte. d'accord كيما وريت لكم دوكا قلت لكم بلي يكون ان زيغوت après يديفلوبا ويولي عندنا ان سبوروفيت. دونك شوفوا هنايا وراونا دو تيب تاع لي سبوروفيت. ديجا الحاجه الاولى اللي نوريها لكم نوريكم برك بواش عنده لي بارتي تاعو. دونك عندنا هذا لو سبوروفيت. كيفاش تعرفوا بلي هذا سبوروفيت؟ ديجا يبدا بلا سوا هذه العفسه طويله اللي جايه شغل هي اللي تفيكسيه على لو غاميتوفيت. ابري عندنا السبورونج هنا وين يكونوا لي سبور. فوالا دونك هنا نشوفوا هذه السبورونج كبيره هاي ليك. دونك عندنا هذه لا كابسول. شوفوا هدايا اللي فوقها شغل مفتوح شغل هذا لو بيركول واسمو شغل يتفتح كيما البوشون. علاه؟ باش يليبيري لي سبرماتوزويد. جو فو دير لي سبور جو فو دير. فوالا دونك عندنا هنا لا كابسول هادية فيها لاكواف. هذه لاكواف هي اللي تبروتيجيها. فوالا وهذا لابوفيز. voilà donc je sais pas هذا le rôle تاعو شنو mais bon donc l'opercule la capsule وهذه اللي من فوقها شغل تبروتيجيها سي لا كواف وهذا لو سوا وهذا كامل نقولوا له سبوروفيت. voilà donc برك باش ديروا ريزومي تاعكم c'est la soie pied qui s'enfonce dans le gamétophyte. Sporon c'est la capsule partie enfêlée protégée par la coiffe. Elle s'ouvre par opercule علاش pour rejeter et libérer les spores. voilà alors donc les bryophytes groupe intermédiaire entre les algues vertes et les plantes supérieures. Le cycle de reproduction de bryophytes c'est un cycle digénétique. Gamétophyte haploïde dominant, sporophyte diploïde se développe sur le gamétophyte femelle. لحقنا لافان تاع لا فيديو ان شاء الله تكونوا فهمتوا. الوغ لا دوزيام بارتي راح تكون في لا بروشين فيديو. ما راح نطول عليكم راح نحطها اليوم ان شاء الله. وما تنساوش تابونيو ماشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو avec vos amis. ciao ciao.